O sobao manjak phaikha state ni nini ani hamjaknai montri, chini forest ebong science of technology, mangwnang Animesh Debbarma, tei kaisa state ni minister manjak phaikha, chini Biswaketu Debbarma, tei oro chini ADC ni jotto montri, ADC ni chini joto MDC ebong joto MLA borokno ani khulummani yapharo, tei dangso joto achukjak okra chakra borokno ani khulumma yapharo. Oro jara achugwi khanai tongnairok borokno ani tinini o sobao khub kosto khe himlai phaikha, baksa onek kosto khe gari kai phaikha, borokno bo ani chobani chibai. Tamo hwnkhe oro kok kaisano kasao. Chini hao thangnai 19 tarigo chini hao jeta phatani borok hammani bono je khe phano chinnito khai chwng soklai rinani. Obo ko asol. Tamo hwnkhe norok sai mano, borok bo sio 1940 o oi Noakhali o danga wngwi lokho lokho borok hap paikha. Tarpore 1946 o Raipur o danga wngkha, lokho lokho borok hap paikha. Chwng je jaga o chwng majority tongmani obo khai kwmai thangkha. Kenona Maharaj no koikha, Maharaj no kubuk kwbakha, chwng borokno sahorkha, je khai phano Maharaj jodi o hao borokno riya hwnkhe borok bolongo se thwi thangbainai, je khar phainai rok, chobao phainai rok. Boni bagwi Maharaj borokno aphuru 1946 ebong 1940 o Maharaj yachak songma bagwi tini oro o kwbangma borok tini asol oro nok phang wngwi tongo. Aphuru je phainai rok ani para gana o kaisa Noakhali ni prai 25 ta family ani para gana o hap paijak. Ang nukjak borok kok wanjwi se kam maya. Takhurok tabuk oro sana satai kwlaio. Ang kisisa kok sasinai ani bektigoto. Ang 80 bai 88 jora bolongo kuching khase kong kaikha. Ang hingkai vice president, president ke Bijoy Rangkol. Ophro ei chukti-o tinta seat tubui jekhane ST no third position tumani, one third. Jekhane 60 ta, o jaga chwng 20 ta. Boro Pramod Nagar, Chorilam, tarpore Shantir Bazar. Obo Bharatborsho joto jaga borok joto sio. Ei je tinta seat tubui phaimani. Ang tini sanan kalaikha o baithong ma saka sanai. Chini oro kaisa MLA sak sak siya ang bwswk ani bwswk khomota tong. O MLA siya sak sak bini bwswk khomota tong. Sika bono police tangni salary ba o MLA ni bono salary bile bo abo bujiya. Ani dukho wngkai ei Nolung, tarpore aro ngo Raju, ano telephone khaika, bono nomination rimani loge loge no. Ei dadu, tamo, sabo bono oro ticket ri. Ani buphayung no direct nokhlao tako di, tako di man kogwi bwthak. Ang bono buri na? Takuro. Ani nijin jaiti, Gorongati lago. Mwsa masa khainai yak suchaka. Oh, mokol mukti kwlaini moto bwrwi sikla mangni khub kapkha. Tobo kogwi nokhlao bwthar tangkha, bo bupha bwsajwk, bwsa bai buphayung. Kebono rehai riya. Takhurok. O hani borok sio. Bo je khangrai no khogwi lokho lokho rang tlangkha, bo kuno din mato phapaikha. Chittagong bai ngo, Dhaka o tongwi rang guni pwtat, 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 pwtat. Abo koti koti rang, koti koti rang, a rang buino khogwi. Chwng dukho nang bwle, ha? Oroni khangrai rok bwswk ottachar khaikha, tarpore bo tao bini thani bo tao jotoni saka tongo. Chwng kok sai maya pho, khangrai rok khlai maya pho, bo sumi sao, bo sabole, "Ang kebono kiriya," hwnwi si chirigo. Kebono kiriya, abo kunu din wngman, nwng kebono kiriya hwnwi chirikmani. Phainai sal, kebo rwgwi maya, ei salno kebo rwgwi maya. Boni bagwi sabo takhuk bukhuk rok. Chwng thansa tongna nangnai, ei thansani bisingtwi chini hano narwkna nangnai. Bubagra tabuk chini bagwi kam khai tongo. Bubagrano biswas khaidi. Ebong Bubagra je chukti khaimani abo immediately implement khainai. Bubagra yakarya, nongni bagwi yakarya Bubagra. Boni bagwi norok uansukdi, thansani chini dorkar ebong thansa tongna nangnai. Bwskango hani nokphang khai kwlangnai hwnwi Bubagra niji kok rijak. Ei hani nokphang chwng salsa wngnai Bubagra ni. Bono ta uanadi. Bo rangni obab ya, maini obab ya. Bo buma bono bar bar sao. Ha, "Raja, tum party chhod do. Zarurat nahi," hini. Bo sao, "Ma, ang ani bagwi ya. हमारा जनता के लिए हम कर रहे हैं। जनता को हमारा जमीन का मालिक बनाने के लिए मैं कर रहे हैं।" Hai hini bar bar buma bai salai. Takhurok, kok kwbang saliya, kintu borokno chinnito khaidi, ei chinnito khaiwi oroni bororok swngdi, o elakani borokno swngdi, ang koijono chakri rikha, swngdi, o elakani borok, o elaka o chakri rijak, thika, oro Rabindra Debbarmani buphayungno ang chakri rikha, thang swngdi tabukbo, oro o elakani borok sio, Rabindrani buphayungno ang chakri rijak, Bagna Rabindrani. Tarpore 55 jon chakri rikha ang, TNV ni return singwi, abo onek borok sao ano question khe. O ba Bijoy Hrangkhawl sini bole. Nono Bijoy Hrangkhawl si sini? Ha? Nini bumung Bijoy Hrangkhawl sai de ma? Ang o 55 jon ni list riwi chakri rimani, abo Bijoy Hrangkhawl ni bo. Bijoy Hrangkhawl nono si sini ba? Swngdi, o elakani borokno. Ebong sorbongno phonto rikha chakri ang. Omoni bagwi sao, takhurok, ta pokdi. Bubagrano ta pokdi. Ebong Bubagra norokni kaham khai thanai, ebong chini logi tabuk jara tongnai rok, ei montri rok borokni asol, borokno samung khai thanai. Ani le jug pai tongkha, poriskar kok. Borok nongni bagwi sahajyo khainai, kam khainai. Aswkno sawi jotono ani takhuk bukhuk rokno ani hambai, chobani chibai yapharwi, okra chakrano chobani chibai yapharwi ani kok sa. Oro mwthaka, hambai.